tepatnya salah satu bagian atau wahana dari Gembira Lokasi. Sudah bersama dengan saya, ini Mas Surya, yang nanti akan menjelaskan kepada kita semuanya, kepada kalian, bagaimana caranya merawat dan juga melatih burung-burung yang ada di sini. Ini ada berapa burung sebetulnya? Yang itu burung apa Mas Surya? Rangkong? Ya, yang sebelah itu? Ya, lalu ada lagi? Ya baik, ini sebetulnya hanya sebagian ya. Di sini masih sangat banyak burung-burung lainnya yang bisa selalu Anda nikmati ketika berada di sini. Ya, sobat belajar, kita mau tanya sekarang sama Mas Surya, gimana caranya merawat burung-burung yang ada di sini gitu. Susah nggak sih Mas merawat aneka burung di kebun binatang ini? Tidak terlalu susah kok Mbak. Karena kenapa isinya Mereka ini apa namanya setiap hari diberi makan berapa kali, terus dimandiin atau enggak? untuk pemberian makan kita sekali pas pemandian terus setiap malam Jam 11 dia mandi gitu. Kalau makannya makan apa? makanannya Biji-bijian dan buah-buahan ya. Ya baik. Kalau kita lihat tadi kan mereka kan juga foto ya sama pengunjung gitu. Jadi mereka dilatih untuk bisa berinteraksi dengan para pengunjungnya. untuk interaksi dengan pengunjung kemarin kita latih ya lebih Mau justru dikurangi? Oh ya baik. Gimana caranya supaya mereka tidak apa ya kan orang ini kan pengunjung kan asing gitu ya, tapi mereka tetap mau mereka ada di sini apa tangannya orang lokal gitu. nah itu kita biasakan dia naik turun dan dia tahu dia Ini diambil dari mana mas satwa-satwa yang ada di sini? Burung ini dari mana? nah ini sebagian ada yang juga ada yang Ya, ini dikeluarin di sini, tapi kalau malam dia ada di kandang atau seperti apa? kalau malam kita Ya, ini nggak tahu pak, lain-lain. Ini yang ini tadi kan rangkong, dia kata tua. Mereka nggak apa saling apa namanya tetap hidup rukun gitu meskipun dalam kita kasih space yang agak mainan dulu agar dia bisa dan yang ini kan otomatis yang lama juga ini harusnya agak panjang yang lain ya. Mereka diikat ya sebetulnya di tongkat itu? enggak Nggak diikat. Apa yang tidak boleh dilakukan oleh para pengunjung kalau kaitannya dengan burung-burung yang ada di sini? pada waktu dia interaksi pertama dia sudah boleh interaksi apa ini yang kedua sudah boleh Jangan menadai burungnya dan jangan membuat kaget ya. Kalau tidak dilakukan itu mudah-mudahan mereka tidak akan menyerang gitu ya. Pernahkah ada yang diserang? pernah karena dia bawa balon besarnya itu Jadi dia kaget. Oh iya. Jadi ada yang ada di sini nanti kalau mau foto nggak ada yang bawa balon ya. Oke baik. Jadi jangan bikin kaget begitu. Ya Mas Surya terima kasih banyak sudah kasih tahu kita bagaimana caranya merawat, bagaimana cara melatih gitu. Tapi dari berbagai aneka burung yang mana yang paling susah dilatih? paling susah makau Makau yang mana makau? makau itu Ini ya. yang Oke, kenapa? Bandel gitu? pertama dia biasanya dari luar terus dia kedekatannya dengan kita Ya, tapi sebenarnya ini sudah jinak ya? Sudah jinak ya? Ya, ini ada jenis kelaminnya? Betina, jantan? yang kebetulan yang ini betina Oh, yang betina jantannya. Ya, baiklah. Luar biasa indah dan rasanya susah sekali ketika kita mencoba untuk melatih mereka sendiri. Silahkan datang ke Gembira Lokasi karena di sini Anda bisa belajar banyak, terutama mengenai bagaimana caranya akrab atau berinteraksi dengan burung-burung. Ya, juga ada pelatih-pelatih yang lain ya yang sudah siap akan menjamu Anda untuk datang ke Gembira Lokasi. Terima kasih selamat belajar. Kita kembali ke wahana. Ya sobat belajar, kita sudah berada di Taman Gunung, tepatnya di Gembira Lokasi kali ini.
Dari tadi kita sudah belajar mengenai apa itu konservasi, bagaimana tumbuhan, bagaimana hewan, dan juga bagaimana mengelola ular berbisa sekaligus tidak berbisa. Sekaligus tadi dalam dunia burung kita juga sudah tahu gimana cara melatih dan juga merawatnya. Ya, next time kita mengajak Anda lagi untuk belajar tentu dalam tayangan ini biar belajar lainnya produksi Balai Tekon di daerah Istimewa Yogyakarta. Kita sudahi, jadi pembelajaran kali ini.